Is cúrsa breise a dtithis é a dro na Fostaíochta, atá agrú ag forbord firste a gúfart le Belfast Metropolitan College. Díofrín muid le Colm McKee, cad é atá gáist leis an scéim Gaeilge seo? Is cúrsa breise a dtithis é do Gaeilge oirí. Tagan dalti le cúrsa te dalti og ina hagan go lán aimsera, agus heag lár aimsera lahan ta áirí anu ó obair sugríha go riveracht, go cúcaracht, go grúgaracht. Agus tagan siad scoil fágach, agus tagan siad glán aimsera. Tá coidealad an clár, tagan dalti scola an seo, agus caihan siad trí lár an scola agus gael an seo. Agus tá réim siad ní slú áwer ar fáil dofa siad mar hampla. Tá forbairt pobl an, tá cúram lani an, riveracht, tá eislas turasrata, fáltsehas, agus tagant ní hagan siad a gala as a seachtan. Agus an sin a dalti ógin a hagan hig na rangana a tha gobar go lán aim sure in san arnail gilica. Os a ta chastas bedri I hir hir riverac no a cúr an NVQ a dó a cúr am lani agus hig lo si a chast hig na rangana seo fosta. Ta forbeth pobl on fi lahar. Agus is cúrsa level a dó é sin. Agus tá na dalti sin ar scoil trí lás a seachtan tagan siad an seolan forbair pobl íon gá lás a seachtan. Agus tú pan si dú cas a golan cúrsa sin dofa seo tá si a cur leis an méid a tá si na teanú ar scoil. Tá mé gobar le Belfast Metropolitan College, Community Development Lecture, agus tá cúpla rangana, gola ré an áit seo, cúpla lead an seachtan. Rang a seacht agus rang a sé. Níl is acu go fáil go dé go dtíar go bhála a dheanú. So tugan an cúrsa sin sean socu caiíocht é. Béidir go méh sim ag cuid acu bheith gobar le daoine óga nó le grúpa phobal. Níl is acu go fáil, but tá caiíocht acu an éis agus thagaló beidir go ag an hollscoil agus níos mó staidir dheanaí ar an áhair. Bhí muide suicide awareness is an bóthair agus ar mar deagglú lá. Bhí tú déanaí cuairsaí fan na daoine agus glóirt le daoine faoi féamhair agus aithimid, so agus bhfuil muid go dtí club an óige. A bóthair bailiúharthaí agus bhí tú déanaí grúpaí fáinne daoine óga ruí le drugs agus alcohol agus plan ruí áirithe. Tá mé dheanaí taithí ebre le Youth Link, so tá mé sé ag obair sort of an relegúm páirsta an cúrsaí pobl. So níl sa an ceambála bhfuil mé gola gold, but tá mé gola bé ag obair a pobl. There's cineál ag an pobl, but níl sa an cean. Can you go for Well, we may go. We may get a bit of a yoga. I can actually learn by them Jan social work. I can actually go for it. Bunny hair like Louisa Cantor.